Ethon ni ati, unwaith gaethon ni chydig o'r gwaith cae wedi cael ei wneud, oedd wir angen goleuadau arna ni hefyd. Oedden ni'n meddwl waith i ni wneud bob dim yr un pryd, a o'n i'n gwybod bod na fenter Benis a Llŷn yn bodoli, a wnaethon ni feddwl sa ni yn holi nhw os oes gynnyn nhw unrhyw gefnogaeth ariannol. Roedd y broses yn ofnadwy o hawdd, a oedden nhw'n ofnadwy o helpful efo ni. Gaethon ni lot o gyngor gynnyn nhw hefyd yr un ffordd, a nathon nhw rhoi llawer iawn o gymorth i ni'n diwedd fwy na oedden ni'n disgwyl, a da ni'n ofnadwy o ddiolchgar achos heb help nhw rili fysa ansawdd sgynnon ni o bethau rwan, a fysa'r cae ma ddim yn bodoli na'r clwb bellach o bosib, so ma nhw wedi helpu lot i tuag at y fenter yma.